Mamangi episode Robin leitabagi pauna predict tang bumba wawa launaba. Thangnaba numitana Johnny ka wanupana ha amasu tamthina hatlamba. Predict tang bumbada akibagi wamaina sakhi. Pumna maksigi mathakta anana school dagi yumda halaktaba. Adugi nabak Megan na nungsa thijaba. Step ta anabu thinabagi damak haikibaga loinana makoi anina thirakpada graveyard amada anagi mamaida joker yektuna leramba. Masigi loinana police na ahanba oina misi sing adugi matangda langlang langjin ama phangba adugi makha sir clone amagi maramda paw khora phangi sir namta yingsimigini khale Jeral na compress room da lakpada screen da photo khara kaptuna leirami madu ubada Jeral ngakpana loikre sir ngasi dagi chawlangna chahi taragi mamangda James ko ba serial killer ama police na phajan khibani mahak clone oina thabak tawani mana magi circus da thabak tawminariba miyoi khudimakpu amamam toina hatkibani pulapna mana mi tarani thoi hatkibani hariba singsi predict tamgi miyoi khudimakki ba yaba paw oibana police na paw asi media yongdringai thupsankibani aduna miyoi number James ki matang da kari su khangde ma mental problem khara leiba mini aduduna mahaksi predict tamgi mental asylum da thamki ngaklibadi James na hakkiba miyoi khudimak clone gi makeup adu Robin amasung Johnny gi maida yekliba joker asiga sab manarami Adudi no kedorige let's go get him sir amana mangwanda police na court ta puthokpa kauthokpa nangdringai amadi mana pamli phisi karino haiba khangdringai da James Bay mental asylum gi manungda suicide tawjakre Numidang aduda Jeral na James ki matang da khangbadadi magi wakhalda wahang amakhak hangduna leiri James asi sikre hairabanina tawriba singsi kanana Jeral na magi team member khudimakta James ki akupa paw oirabasu magi maramda thijinaba order tawki aduga Jeral su predict town-gi commissioner dagi ayaba lauraga predict town-gi security force masing asi hengathanki mafam khudimakta police na wai chaiki sar asida thokliba pumnamak asi miyoi khudimak kibana kham thengkre anagi parents Megan amasung step su mamangi nungdangi thawdu aduna leitafam kanglamde makhoi anina anada nungdangda graveyard ta kamaina chatlino hangbada anana kemta khumlakide anagi pukning wakhalgi mawong mataw adu ubada mabu therapist amada pubinaba khalakki Dr. Rita predict town-gi maming leiraba child therapist amani numitsi magi sutidi oijabani adubu anagi mama mapana haijamambadagi home clinic to oina laknaba hairakpani Megan na anabu school dagi laururaga makoini yumda handabida Dr. Rita gi manakta laklammi makoi ani na mafam adu yawbada anagi khutta clone gi laidi adu pairammi Megan na laidi adu manungda pusilakpa yaramde aduna laidi adu gari da thamlamlaga moi ani manung chaklaklammi Megan na doctor gi manakta angang adu thamlamlaga mapanda tholaktuna waiting area da family Hello Anna I ming Rita kawi aidi makoina tawjaribadu karino haiba khangdaba misingbu mateng pangi nangdi aingonda hangningdro nangna kaigino Gabriel ronda chatlibado Anana doctor da mamit phawba haigatuna yinglamde tumina famduna makhada yengduna lei Dr. Rita na anada amuksu wari sanaba tawri Anna nang aingonda hainingba haibe yai nangi marupne haina aibu khallasu yai School da nangonda yelakpaga yawbro Dr. Rita gi adugi wahangdu tabada anadi ingang ami mana Dr. Rita da yengduna nokfet tawi anana hairei Torame senor khara adubu hojikti tor Yengo na nang hwjiki jahi matangsida amomok naitom taramgani haiba ai khange nawanda ai naitom tar habdi kanana haiba Dr. Rita na anaga wari sananaba honariba pumnamak aremba tarami ngahaktang doctor aduna yenglaba matung Dr. Rita na anada chocolate ama piraga mabu mapanda thokalaga Megan bu manungda changalami makhoi ani wari saba horakki adubu ka adugi thong adu maya khara kai manungda sanariba wari pumnamak anasu tari doctor na hidak khara ibani
kiningai kaisu leitre, ma athubada farani hairaki. Dr. Rita gi masigi wahaisi taraga anagi pukningdu nungaiba phauramde. Adubu ma kem haide. Aduga tumina ma thoglaaga car du tongi. Car gi back seat ta magi clone doll adu lei. Anana magi mittu rear view mirror da yengbada mangonda sumaina phaurai. Adudi doll aduna anabu yengibagum. Aduga mana kaino amasu hainingbagum phawi. Anagi mamana mayumda hanaba car start tawge tawi. Car start tawge tawwa matam aduda anana magi mamada hairammi. Magi bag doctor gi room da kauduna thamlamme. Ana car dagi kume. Back seat tagi clone doll adubu lokhatli. Aduga magi mamada hairammi. Ma kuira oi. Anana magi clone doll adu makutta pairaga Dr. Rita gi home clinic ki manungda sangre. Kaidaurage bema? Ana kem haide. Chumna magi bag ki maikaida changsali. Mana magi bag tagi kati ima lokthori. Aduga direct Dr. Rita gi mangakta thinjalli. Dr. Rita nabana lauki. Adubu adu numito magi staff khudimak suti thagibanina magi khonjel tabinaba kanasu leitre. Anana hanjin hanjin kati duna Dr. Rita da thinjalli. Dr. Rita hausi phau anagi maithongda yenglaga lei. Igi ikhengna anagi mayada chinglammi. Adubu ana lepa kawba leite. Ana asi angau amagumna tawre. Naktang leiraba matungda ana magi bag tu tungda yalaga aduga clone doll adu khutta pai clinic tagi mapan thoklei. Aduga chumna laaga gari da phammi. Masi yengbadidi thodok kem thokidabagum tawi. Magi maithong amadi phironda igi marik ama phokpakte. Leiribadi magi maithongda momon minok ama. Megan na anagi maithongda matam kuirabagi tungda minok asi ubani. Adudai Megan gi wakhalda anabu therapist ki manakta purakpasi achumba decision ni khalakhi. Adubu madi khangmanate anagi makutta hujik kari thokre haibasi. Asomdana officer Gerald amadi magi teamna James ki information phanglaba tarabasu information duna karimta kanabadi oramde. Information khara duda case adu makha chathaba yaba clue ama phau yawramde. Aduda sunate khudam chanam oiba yaba balloon adusu predict town gi manak nakpada leiriba dukan amata da phanglamde. Kana amatana aduguma balloon adu yolamde. Police ki khutta clue ama phau leite. Aduga predict town da mother amasu tawkre. Handakti naha nate Sahara sigi maming leiraba therapist Dr. Rita gini. Mathangi ayukta Dr. Rita gi case file adu officer Gerald ki manakta purakpadadi Gerald na Dr. Rita gi mamaidusu clone gi makeup tawramba thingnakhi. Gerald tawribu mayamsi kaino haiba khangdringai Dr. Rita gi case file da iramba ming ama thingnai. Adu ubada mahak ngakpana kham thengkre. Report ki marakta Dr. Rita gi aroiba cancellation gi bill che yawrammi. Maduda irammi Megan Stanley anagi mamagi ming. Officer, athub dai gari puthro. Kari urino Gerald na Dr. Rita gi case file da anagi mama Megan ga masi pumna maka kari mari leinariba. Aduga ngasi anana Dr. Rita da tawribadu karino. Anasi angaubra, anasi mi hatbra. Masi singse khangnabagi damakta subscribe to Angaoba Luwangcha and clone episode 1 to yengdriba taragadi description amadi comment da pin tawduna lejare. Adusu yengthokpiyu. Muki hena nungainaba.